Күлүм аллай мичик тыргый, күндү күөх экранынан көрөөччүлэрбит сахалыы сайаҕас санаанан эһигиннин бииргэ ыытааччылар Өргөн Васильев уонна Елизавета Яковлева. Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин государственноһын ытык бэлиэ күнүн баттаһан, Сахабыт телевидениетын алгыстаах түһүлгэтигэр иккис төгүлүн норуот кылыс тыллаах чабырҕаҕын күрэҕин аһабыт. Тыый! Норуоппут төрүт култууратын оҕо аймах дьон-сэргэ этигэр-хааныгар дириҥник иҥэрэн, киэҥ эйгэҕэ таһаарыы уонна өбүгэбит мындыр өйүн, фольклорун үөрэтэн, онон киэн туттан, хайа да омук ортотугар дьоһуннук сананар дьиҥ сахалыы тыыннаах киһи киһитин иитиигэ олук ууран, Саха Республикатын бырабыытылыстыбатын сакааһынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ааспыт телевизионнай сезоҥҥа Тыый диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи чабырҕахсыттар күрэстэрин саҕалаабыта. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги Кэбээйи, Сунтаар, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Горнай, Ньурба, Уус Алдан, Таатта улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан 16 чаҕаан чабырҕахсыт толорууларын сэргээн, сэҥээрэн, күөх экран нөҥүө этэн-тыынан ааспыттарын көрбүккүт. Добун түһүлгэҕэ былыргылыы ахсаан чабырҕаҕын, дьиэтээҕи айар сурудаҕы, тута тардан ылбыт тиэкиһинэн чабырҕаҕы көрөн туран толорууга бастыҥынан ааттанан, Сунтаар чабырҕахсыта Айталина Крылова кылаан чыпчаал, оттон көрөөччүлэр эһиги биһирэбилгитин ылан Чурапчы чабырҕахсыта Айталина Пономарева бастакы тыый күрэс кыайыылаахтарынан тахсыбыттара. Түһүлгэбитигэр көрсүөҕүҥ бастакы тый күрэхпит көрөөччүлэр эһиги биһирэбилгитин ылбыт Чаҕылхай чабырҕахсыты Айталина Пономареваны Чурапчы улууһа. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэри! Былырыыҥҥы күрэххэ эһиги куоласкытынан көрөөччү биһирэбилэ буоларбар буоларбыттан махталбын тиэрдэбин. Бүгүҥҥү күрэххэ тыы чабырхах 2025 сыл кыттааччыларыгар ситиһиини баҕарабын. Эһиги эмиэ бэйэҕит сөбүлээбит кыттааччыгытыгар бэйэҕит куоласкытын биэрэҥҥит инники күөҥҥэ таһаарыаххытын сөп. Ким бэлэмнээх, ол кыайдын. Билиҥҥи толорор чабырҕаҕым сэҥээрэ суруйуутугар кырыы сир кыһалҕалара. Тыа сирэ саха киһитин тыын сирэ. Тэтимнээх олоххо тэпсиллэн хаалбакка тэнийдэр ханнык дуу? Ураан дьоро уһаабыт уйа тойгулаах олоххо умнуллан хаалбакка ураты сайдыыга умньаннар ханнык дуу? Тыа сирин оҕото аччаата, чууп-чаап чыыпчаара, чууп-чаап чуопчаарар чалхай оҕолор тыа сирин оҕото аччаата, чууп-чаап чуопчаарар Тыа сирэ саха киһитин тыын сирэ. Тэтимнээх олоххо тэпсиллэн хаалбакка тэнийдэр ханнык дуу? Ураан хойдьоро уһаабыт уйа тойгулаах олоххо умнуллан хаалбакка ураты сайдыыга умньаннар ханнык дуу? Тыа сирин чууп-чаап Тыа сирэ саха киһитин тыын сирэ. Тэтимнээх олоххо тэпсиллэн хаалбакка тэнийдэр ханнык дуу? Ураан хойдьоро уһаабыт уйа тойгулаах олоххо умнуллан хаалбакка ураты сайдыыга умнаннар ханнык дуу? Тыа сирин оҕото чаата чууп-чаап чуопчаара чыычаахтар Дьиэ кэргэн өйүүр дьоһуннаах дьаһалта сиирэ-халты өрүһүнэн эрэл кыыма дьэ кылах гыныах буолла. Улаханнык саҥарбаппыын, аны ыччаппыт үөрэххэ үлүһүйэн аны ыччаппыт үөрэххэ үлүһүйэн тиэргэниттэн тэлэһийдэ уйуттал дьаарда тыа сириттэн тэйдэ түөлбэбит адьас тэбэннии тэбэннэ үрдүк үөрэх дии үөрэ көтө таардыбыт солун инде дии соҕуруу арҕаа суоллары да булаатыбыт сөптөөх дьаһал дии сөпсүгүрүһүү бөҕөбүт үрдүк үөрэх үлүскэнигэр үлүһүйүү бөҕөбүт киин сир дии күн талбыт куоратыгар курбаччыйа көттүлэр сайдыы үөһэ дии дойдулары кэрийдилэр көҕүйсэ көҕүйсэ көҥүл көчүөргэ күүскэ ыллардылар кый ыраах бардылар. Биирдэ өйдөөпүт, биир да ыччат бөһүөлэккэ хаалбатах, баарылаһа баарылаһа бары барбыттар, биир-биир бытанан бырдах курдук быттаммыттар. Бэйэбит бас билэрбит бытархайдар хаалбыттар. Оо, олору даҕаны олохтоох оскуота одон курдук хомис оһуобай хайысхалаах ураты идэҕэ оҕо саккыра саасын уһуйаары ии-аҕа оҥо хаҥа сутаартаан сек-сук буолалар. Таба тайанан табыллыбыт саҕа сананан сүргэлэрэ көтөҕүллэн оҕо көмөтө уурайан хотонунан дьиэнэн түбүк үлэ үөһүгэр сэлиинэн сылдьаллар. Оскуолаҕа оҕо аччаабыт оччотугар олох сотору кэминэн орто оскуола оҕо саада эҥэрдэрин бар туомугар кыра оскуолаҕа кубулуйан нэһилиэк кыччаан бөһүөлэк аччаан кырыы сир аатыран кыпчыйтарыыга киирбиппит кынчарыйыллар буолбуппут. Тыый, хайа киммит аны нэһилиэги сайыннарар бөһүөлэги тупсарар бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыт барахсаттар бытаардаллар да бөһүөлэк ахсын баар буоллахтара биир икки баай талма олохтоох бааһына хаһаайыстыба буомурба баҕаттан бурҕалдьыны соһуллуур үөһэттэн кэлэр көмөҕө сэдэрэллээхтэр үтүө сайдыы кэлиэ диэн эрэнэллэр Киһи бу орто дойдуга төрөөн хаалларар суола-ииһэ чаҕылхай олорбут олоҕо буолаҕа. Норуоппут сүрэҕэр хаһан да өлбөөрбөт, саллааппыт кэриэһэ. Экраҥҥа былырыыҥҥы тый күрэх быһа биэрии кыттыылааҕа эдэркээн чабырҕахсыт хорсун буойун туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Тыый телевизионнай бырайыак кыттыылааҕа, 19 саастаах эдэркээн чабырҕахсыт уол Айсен Татаринов 2024 сыл алтынньытыгар патриотическай өйдөөх-санаалаах, дойдутун туһугар гражданскай толкуйдаах ыччат киһи буолан, кытаанах быһаарыныыны ылынан, Ийэ дойдутун көмүскүү баҕар түнэн барбыта. Анал байыаннай дьайыыга иккис мотострелковай отделение хамандыыра, бастакы мотострелковай взвод штурмовой рота рядовойа, Донецкай Народнай Республика Волновахскай оройуонун Скудная сэлиэнньэтин көмүскээһиҥҥэ сырдык тыына быстыбыта. Айсен Хатырык Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үөрэммитэ. Үөрэҕин таһынан араас тэрээһиннэргэ барытыгар олус көхтөөхтүк, актыыбынайдык кыттара. Музыка, спорт эйгэлээх уол өссө байыаннай патриотическай хаамыыларга хамандыырдаан, доргуччу саҥаран-иҥэрэн, кылааһын өрүү инники күөҥҥэ таһаарара. Оскуолатын ситиһилээхтик бүтэрээт, Аартыкатааҕы художественнай култуура уонна искусство институтугар туйгуннук үөрэммитэ. Актыыбынай позициялаах буолан, Айсен группатыгар, олорор уопсайыгар староста этэ. Студенныыр икки сылыгар элбэхтик культурнай-маассабай тэрээһиннэргэ, фольклорнай мероприятиеларга астынан туран сылдьара, дьарыктанара. Хомустуур, тойуктуур, олоҥхолуур, чабырҕахтыыр, оһуохай да этэргэ үөрэнэн испитэ. Айсен Татариновка туһулаан үөрэммит оскуолата Герой паартатын, оттон института мемориальнай стендэни арыйдылар. Ити курдук дьиҥнээх патриот, хорсун саллаат, норуоппут талааннаах уолун Айсен Татаринов сырдык кэриэһигэр кини аатын үйэтитиигэ үлэ былаана тиһиктээхтик ыытыллар. Кыайыы туһа диэн хас биирдиибит ис дууһаттан кыһаллан, сырдык сыдьаайдаах олоҕу олорбут, үтүмэн үөрэҕи, түбүктээх үлэни, айар-тутар дьоҕуру өрө тутан күннээҕи олохпутун сиэр-майгы өттүнэн үрдэтэ, дириҥэтэ. Өбүгэбит саҕаттан үйэлэргэ харыстаан илдьэ кэлбит фольклорбутугар дириҥ история, олоххо сыһыан барыта баар. Хас биирдии саҕалааһын барыта дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү баҕаран, олох көстүүлэригэр үтүө түмүгү көрдөһөн, айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйэн, махтанан, алгыһынан салалыннын. Айхал айыллыатым, айыллыатым намалса. Аан дойдум, отум-маһым, сирим-уотум иччилэрэ. Бүгүҥҥү үтүө дьоллоох күҥҥү тэппит үөһэ үрдүк айыыларбыт. Эһиги үрдүк ааккытын ааттаан, эһиэхэ үҥэн-сүктэн сүгүрүйэн тураммын, бар дьонум туһа диэн көрдөһөн ааттаһан, алгыс тылын амалыйарбын көҥүллээн дуу диэн көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун. Сир түннүктэрэ ытык кырдьаҕастарым, эдьиниэйэхсит эдьиийдэрим, убайдарым бэттэх буолун, чугас буолун. Бүгүҥҥү дьоллоох үтүө күҥҥэ ыччаттаргын хара дьайдартан харыстаан, харыһый хаххалаа дуу диэн бу тэриллэр үтүө түһүлгэбитин сүн дьааһын охсубут этин уотуттан ыламмын ыраастаатаҕым буоллун, харыстаатаҕым буоллун, хаххалаатаҕым буоллун, көмүскээтэҕим буоллун. Аллараа өттүгүтүттэн аргыр аргыйбатын, үөһээ өттүгүтүттэн үргүр үргүйбэтин, күүстээх санаа күөртэннин, күннээх күрүө үөскээтин. Биир бэйэҕит биэс буолан, түмсүү түллэр күүһүнэн кэтит кэскил түстэннин. Сытыы тыллаах чабырҕахсыттарбыт, ходьон идэн хоһооннору хоһуйаҥҥыт, бар дьоҥҥутун сааратаҥҥыт, өрүү үөрдэ көтүтэ, сырдык ыраах суолга сирдии сырыттаххыт буоллун. Үөһээ үрдүк айыыларбыт үтүө һырдык тыыннарын, Алгыстаах тылларын эппитигэр-хааммытыгар, өйбүтүгэр-санаабытыгар тобуус толорутук иҥэриннэхпит буоллун. Орто туруу бараан дойду үтүөтэ, сырдыга ырааһа барыта эһиэхэ ананнаҕа буоллун. Дьэ Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт үммүтүн тугур аҕыс үйэ тухары ахсабат айхалланыҥ. Уруй айхал! Айхал Мичел! Уруй Туско! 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 Өрөбүл күн биэс быһа биэриигэ саха тыыннаах тылынан чаҕаарар чаҕаан чабырҕахсыттар сытыы кылыс толорууларын биһирии истиэххит. Бүгүҥҥү түһүлгэттэн икки кыайыылаах түмүктүүр добун түһүлгэҕэ киириэҕэ. Дьэ эрэ, бастакы түһүлгэбит кыттааччыларын кытта билсиэҕиҥ. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Лена Яковлева, Ньурба улууһа. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Лена Кривошапкина, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччы Виолетта Иванова, Ньурба улууһа. Уонна төрдүс нүөмэрдээх кыттааччы Виталий Гоголев, Чурапчы улууһа. Кыттааччыларбытыгар чугдаарар чабырҕахтара кырыыланан ситиһинэн сиэттистин. Доҕоттоор, кылгас угуйук кэнниттэн түһүлгэбитигэр көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Аны билигин дьүүллүүр сүбэбитин кытта билсиэҕиҥ. Мария Герасимова Сэҥээрэ СССР култууратын туйгуна, Арассыыйа култууратын үтүөлээх үлэһитэ, дьүүллүүр сүбэ председателэ. Анастасия Кардашевская, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Дьокуускай иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлин солбуйааччы. Захар Никитин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Түмэнин дьокутаата, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство коллеһын дириэктэрэ, педагогика билимин хандьыдаата. Гаврил Таратоев, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн дириэктэрэ, тыл үөрэҕин хандьыдаата. Афанасий Гуринов Арчылаан Саха Республикатын Ил Дарханын тыллары сайыннарыыга сүбэтин чилиэнэ, Күрүлгэн уус-уран сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, суруйааччы, суруналыыс. Эрэ күндү көрөөччүлэрбит оргуйар олох үһүнэн оҕуруолу ойууланар, чаҕылыччы чаҥыйар күөн көрсүүлээх чабырҕахпыт күрэһин түһүлгэтин саҕалаатахпыт буолуохтун. Көрсүҥ бастакы кыттааччыны Лена Яковлеваны. Бүтэй бүлүү бүрүктээх Куочай хонуу үктэллээх Сата хайа хаххалах Көктүр ньурбам дьонуттан Ньырба каным удьуордарыттан. Лена Яковлева Дьокуускай куоракка олорор, сааһа 38-а. Чабырҕанан 20 сааһыттан Дьокуускайдааҕы култуура уонна ускуустуба кэллиэһигэр үөрэнэ сылдьыаҕыттан дьарыгырар. Бэйэтэ ыллыырын, араас оҥоһуктары оҥорорун сөбүлүүр. Араас маастар-кылаастарга сылдьар, уһуйааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Гаврильевна Боппойонова. Тыл билимин доктора Василий Васильевич Илларионов монографияларын уонна саха фольклорун хомуурунньугун сөбүлээн ааҕар, туһанар. Таатта чабырҕахсыта Матвей Манчурин уонна Елена Слепцова Куорсуннаах суруйууларыгар олоҕурбут Чабырҕах ырыата. Толорор Лена Яковлева. Иһилдьэйимиллэх күөгэйэ иэдьэйэ куоҕайа иэҕэйэ диэххэ айылах Тэйтэҥэлэһэн кыытах курдук кыймыгыраһан дьэ дьоннор дьикти дьоннор диэххэ айылах дэниэхтээхтэр. Дара-дара сыарҕа, дараҕана ыарҕа, дара-дара сыарҕа, тамылҕана мэргэнчэй, Бу манна аҕалан таһаран чаҕаран чабыгыры тойон чабырҕахпыт бардам. Чоо-чоо чолбон чолону бэргэн дайаны даххан атаҕынан доҕолоҥ. Чоо-чоо чолбон тугу истибиппин холбоон илбээн саҥардаҕым бу курдук. Чып-чап, чуучугур тумус, чаал-бас, чалаар, чолоор, чороон айах, чабычах харах, чуочаҕар быһыы, чаачаҕар таһа, чыккымай курдук чынааҕар чоноор, чат тибин чат тиллэр, чааҥын тардылла. Тыый, кэпсээннээх уола кээндэлэ үрэҕин кээтэ хоттуттан кээрэ соноһо миинин кэйбити кэлэн кэпсээн ааста. Хохордоону боҕонньор, холдьуутун күөлүн хордорбутугар хоруумньутугар кугас гынан киирбит. Унуоргыал оччоһойдоох киэнэ улахан күтүөттэрэ Омоллоон уола оту тубаһанан от сии киирбит. Уоттара бэркэ диэн улааппыт, улахан саадьаҕайдарын охторбуттар быһыылаах Кытыл ыала кыччаһыйдаах киэнэ кыра күтүөттэрэ кыра Боросковьяны ойох ала кэлбит. Кытарыдара бэркэ диэн кытыастыбыт кыра саадьаҕайдарын кыайбыттар быһыылаах кыргыттар. Үөрэ көтө өргөлөтөн, ырыа ходьоҥ ньиргилэтэн, кэлий барый, уруй этий, айхал этий, алҕаан биэрий. Ленаҕа махтал булуохтун. Тылы күндү дьүлүүр сүбэбитигэр биэрэбит. Баһаалыста, Захар Николаевич. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Бүгүн оттон бу бары даҕаны телевизорынан да көрөөччүлэр, күөх экранынан көрөөччүлэр кэтэспит буолуохтаахтар. Иккис төгүлүн ыытыллар Тыый чабырҕах күрэҕэ саҕаламмытынан сахабыт дьонун-сэргэтин уонна бу студиябар дьону истиҥник дьүүллүүр сүбэни эмиэ эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги күн бэҕэһээ өрөспүүбүлүкэбит судаарыстыбаннаһын күнүн бэлиэтээбиппит. Бу кырдьык, бу биһиги судаарыстыбаннаспыт бөҕөргүүрүгэр биллэн турар норуот тыла, өһө, фольклора, баайа, бэйэбит ийэ тылбыт төһөнөн сайдар даҕаны бу биһиги өрөспүүбүлүкэбит судаарыстыбаннаһа эмиэ сайдан, бөҕөргөөн иһэр. Ону тэҥэ биһиги үөрэхпит кыһатыгар Бу 35 сыл бу судаарыстыбаннаһы кытта тэҥҥэ төрүт култуура халаата төрүттэммитэ. Бэҕэһээ биһиги эмиэ бу 99 сыллаах үөрэх дьылыгар аһыллыбыт төрүт култуура халаатын 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтибит. Онон бу Лена Никитична эмиэ биһиги үөрэхпит кыһатын биир чаҕылхай выпускницата буолар. Онон үөрэхпит кыһатыгар бу төрүт култуура халаата төрүттэммит бэлиэ күнүнэн эмиэ итиитик-истинник Хахабыт дьонун-сэргэтин барытын эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Бу төрүт култуура халаата хайдан кырдьык бу чабырхах да хайдыытыгар, норуот култуурата да хайдыытыгар сүрдээх улахан өҥөлөөх. Онон мин бу Лена Никитична бүгүн толорбут чабырхахын олус астынным, тылын-өһүн чуолкай уонна бу образтары эмиэ олус кылгас кэм иһигэр олус чаҕылхайдык тириэртин дии саныыбын уонна эйиэхэҕэ туох баар ситиһиини баҕарабын. Өп, дьүүллүүр сүбэбит сыанабылын туруорбут буолуохтаах. Өрө көтөҕөн көрдөрөргүтүгэр. Биэс, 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 биэс уонна түөрт. Сахалар утуйан үөскээбит түөлбэлэригэр чабырҕах уонахсыс үйэттэн тэнийэн, сэҥээриллэн, байытыллан иһэр көрүҥ буолан, билигин да чаҕаан чабырҕахсыттар этэн-тыынан ааһар түһүлгэлэрэ бэрт сэргэхтик ааһар. Ити курдук саха тыла сүппэтигэр, симэлийэн уостан хаалбатыгар тирэх буолар чабырҕаҕы сөргүтэргэ күн бүгүн күүскэ үлэлээччилэртэн Арчы дьиэтэ буолар. Сюжеты болҕойуоҕуҥ. Арчы дьиэтэ бу үлэлээн кэлбитэ 24 сылыгар үктэннэ. Бу сыллар тухары Арчы дьиэтэ саха сиэрин-туомун, саха итэҕэлин, олоххо көрүүлэрин, саха фольклорун араас көрүҥнэригэр чинчийэр, сырдатар, тэрийэр сыаллаан-соруктаан үлэлээн кэллэ. Ол курдук, оттон биһиги бу Арчыбыт дьиэтигэр араас фольклорнай фестиваллар, семинардар, үөрэхтэр ыытыллан кэллилэр. Биһиги сытыы тыллаах чабырҕахпытыгар аналлаах Чоргуй чобуо чабырҕахпыт 2019 сылтан үлэлээн кэллэ. Арчыбыт дьиэтигэр уопсайа 29 коллективтар, ансамбллар дьарыктаналлар. Сытыы тыллаах чабырҕахпыт бу киһи олоҕо хайдах буоларын урут былыр-былыргыттан чабырҕахтаан кэллэхтэрэ. Киһи майгыта-силигитэ, туттара-хаптара, характера, ис дууһата барыта бу чабырҕахха бэриллэр. Баһатаҕа биллибэтэх Өрүттүбэтэх үлэ өрүүтүн да маннык буолуо турдаҕа. Оннук! Саха тыллаах сайыннын диэн сахабыт сытыы тыллаах чабырҕаҕар биһиги эмиэ кэккэ үлэлэрдээхпит. Ол курдук куонкурустары тэрийэбит. Чоргуй чобуо чабырҕах уонна саха тыллаах оҕолоро бу кинилэр уһуйааччыларыгар, үөрэнээччилэригэр аналлаах семинардары ыытабыт. Ол семинардарга холоро билиҥҥи кэмҥэ логопед диэн баар. Ол логопед бу оҕо сайыннарарыгар бу чабырҕаҕы эмиэ көрүҥ быһыытынан хайдах кинини оҕоҕо ньымаларын үөрэтэргэ киллэрдилэр. Онон бу чабырҕахпыт инники сайдыаҕа дии саныыбыт. Чабырҕах диэн оттон биһиги былыр-былыргыттан быйылгыга дылы тиийэн кэлбит норуот уус-уран айымньытын биир чаҕылхай көстүүтэ буолар. Онуттан чабырҕаҕынан билиҥҥи туругунан көрдөххө мээнэ киһи дьарыктаммат. Оннуттан биһиги бу кэнники кэмнэргэ элбэх киһини тардаары бу Арчы дьиэтигэр ыытыллар күрэстэрбит үксүн элбэх киһи чабырҕаҕы толорор ньыматын туттаммыт. Ол иһин били группанан толоруу, чабырҕахха толоруу күрэстэрин ыытан олоробут. Онно бу оҕолорго даҕаны, орто саастаах оҕолорго, кыра оҕолорго, детсад оҕолоругар бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу көрүҥ бэрилиннин диэммит күрэстэри ыытан кэллибит. Оны ыыта да сылдьабыт. Манна көрдөххө илин эҥэр өттүгэр Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас чабырҕахсыттара ордук күүстээхтэр. Ону таһынан бу кэнники кэмҥэ томполор наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин биллэрэн таххан эрэллэриттэн биһиги үөрэбит. Оттон биһиги чабырҕахпытын Кыра оҕолортон саҕалаан үөрэттэххэ, чахчыта даҕаны кыра оҕо сылдьан үөрэппит киһи саҥата чуолкай, дьону кытта кэпсэтэрэ даҕаны үчүгэй буолар. Онон төрөппүттэр даҕаны, иитээччилэр даҕаны, учууталлар даҕаны бу чабырҕах ураты ньыматыгар, ураты суолтатыгар болҕомто ууруохтара диэн биһиги бүк эрэллээх үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Талааннаах дьону түмэр Арчы дьиэтин туһунан бэртээхэй сюжет көрдүбүт. Сөп, Лиза, кэрэ даҕаны симэхтээх тураҕын дебюҥҥэ биэриибитигэр. Махтал Өргөн. Бу кэрэ бэлиэни симэҕи барытын партнербут Алтан оҥоһук Алтантан сахалыы киэргэллэри атыылыыр онлайн маҕаһыынтан кэтэн турабын. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ онлайн заказтыаххытын сөп. Дьокуускай куорат иһинэн тиэрдэн биэрэллэр, онтон улуустарга почтанан ыытыахтарын сөп. Нүөмэрдэрэ 8964 124 85 66. Дьокуускайга Ай Тал маҕаһыыҥҥа үлэлииллэр, проспект Ленина 16 дьиэтигэр. Онтон Бороҕоҥҥо уонна Чурапчыга Клевер маҕаһыыҥҥа булуоххутун сөп. Сөп, ол иһин сахабыт кыргыттара маннык кэрэ оҥоһуктары кэтэҥҥит, симэхтэри кэтэҥҥит да алтан омук алтан оҥоһук диэн онлайн маҕаһыынтан ылыаххытын сөп уонна харысхаллаах буолуҥ диэн баҕа санаалаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас угуйукка баран кэлиэхпит уонна күрэхпит салҕаныаҕа. Кэрэ күндү көрөөччүлэрбит, күөн күрэхпит салҕанар, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Көрсөбүт иккис кыттааччыны Валентина Кривошапкинаны. Курулуу сирилиис тууран олорон туйан ыллан ханалыдьытан хонолудьутан тиийэн кэллим эһиэхэ. Көмүс мөһүүрэ долгуннаах, көөчүктүүр балыктаах, хотун төҥүрүттэн төрүттээх киэн эбэ ыччата буолабын. Туруу үлэһит дьоннордоох, талба талааннаах ыччаттардаах Маанымайа малааһыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Оллоонноон олорон олоҥхолуурбун, хоҥкунатан хомустуурбун, кыҥкынатан кырыымпалыырбын, чаҕаарытан чабырҕахтыырбын, олоҥхолоон туойдарбын, туохтааҕар даҕанын ордорор буоламмын, кэнчээри ыччаты фольклорга уһуйар идэни таламмын, Хахалартан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов аатынан Майатааҕы орто оскуолаҕа үлэлии-хамныы сылдьабын. Хахалыы ханаанан халайтаран таайтаран тыый чабырҕах күрэххэ бэйэбин холонон көрөөрү кэллим. Валентина Кривошапкина Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн төрүттээх билигин Майаҕа олорор. Майатааҕы Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуола Чугдар фольклорнай куруһуогун салайааччыта Сааһа түөрдүн түөрдэ, 12 сааһыттан чабырҕаҕы толорор, араас таһымнаах чабырҕах күрэхтэригэр ситимнээхтик кыттар. Уһуйааччылара оскуолатааҕыта Марфа Петровна Филатова, устудьуон кэминээҕитэ Мария Гаврильевна Боппойонова, эһээтэ Никита Гаврильевич Кычкин тойуксут уонна олоҥхоһут эбит. Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй научные труды кинигэтин айар үлэтигэр туттар. Бүгүн толорор чабырҕаҕа эмиэ быыбар, эмиэ аҕыс айдаан. Ааптардара Ульяна Ефремова, Валентина Кривошапкина, өйөөччүтэ Ульяна Ефремова. Дорообо тыллаах Таня! Баллыгырас Балбаара. Үөрэ-дьүөрэ тылынан үрүт үөһэ хоһуйан чуопчаарыйар чабырҕаҕы чаҕаарытыах доҕоттор. Дьэрэ, дэриэбинэбит олоҕун сарсыардааҥы күн сардаҥатын курдук эҕэрдэлии көрсөн буруолуу сылдьар сылаас бэрэски курдук эргим-ургум тутан сонунун уобаһа сойуппакка сыыска-буорга түһэрбэккэ сыа-сым курдук суулуу тутан бэйик кырдыгар сып гыннаран сөбүлэһэн-сүбүлэһэн сүөргүлэһэн санаабытын сааһылаан сонуммутун үллэстиэх. Оннук, оннук чэһит хара сырдаттан харахпын хайтардаах хонтуора дикиттэн хаардыы хаама хандьыдааттары билэн көрөн көрөн истэн кэлэн иһэбин. Тыый, быыбарбыт буолар бу кэлбит эмиэ аҕыс айдаан тоҕус түрүлүөн буолар буолбут. Хонтуора иһэ Түһэрэ лаҥкы иһилик таһылык иһирбэ тарба иһинэн таһынан. Бас-көс салайар дьаһайар көрсүө сэмэй тииҥ мэйии сытыы хотуу сүүрбүт көппүт киирбит тахсыбыт сылбырҕа сырыы саҥарбыт иҥэрбит саҥалыы көрүүлээх эрчимнээх сэниэлээх баһылыкка барсар киһи килбиэннэр хандьытаакка турбуттар быыбар диэки харааччы иирбиттэр. Дьодоо, хайалары ол турбуттар үөһэ түспүттэр. Истэ дабыран, тырахтарыы суолуй бодобуос буоба бэһиэлэй Бииктэр бэрэдибиэс биэрэ баай баһылай. Окси, хандьыдааттар бары да хочон ойон түһэннэр хоҥор хаасты ханыылаһан хонтооруччу туттаннар хонолдьутан ханалдьытан хоҥкунаһан лоҥкунаһан тугун баҕас бэртэрэй. Оннук оннук бары да бэтиэхэлээх баардаах биллэр көстөр бэйэ дьоно буоллаҕа. Күн бэҕэһээ бодобуос буобабыт буор босхо уубутун куппута кэпсээнэ-псээнэ онно-төлүнэ иһинэн таһынан Кырдьыга даҕанын уубут биһиэнэ тыҥ вопрос. Баһылык буолларбын ууну баһаарым эппит тыллары сүрэхпин сүүйдэ өйбүн өрүкүттэ. Бу да киһи истибэтэҕин да. Бу да буос буоба кэпсээнин омунугар халычыаптар сабыс-саҥа дьиэлэрин муостатын ууга халыппытын таһынан ыыппытын. Оннук омуннаах таһынан кэпсээннээх уу диэбитэ хаар-хаар диэбитэ уу халымааргы тыллаах уу ньымаан киһи бүтүн дэриэбинэни хайдах салайар хайдах түмүөй? Ээ, арбыы, эрим буолуохсун субуотунньук кэннэ буолан хаалан турулу сэлэлис көрөн истэн кэлбэт то. Таһараа ыалбыт доҕорбут адаспыт бүгүрү үлэһит кыайыгас хотос тырахтырыс толуйбутун талабыт онон бүтэр диирэ. Буолар да эбээт, кыайыгас хотоҕос үлэһит доҕоргут кыаммат түгэммэ кырдьаҕас дьоҥҥо отчут масчыт боростуой норуокка сыһыана мөкү сыарҕалаах ото муоһа маһа тиийдэ тос курдук тиийдэ тос курдук чыыҥҥа таласпыт аллара таска адьыын кылаһан бүтүн ньумуспут ыаллыы олорор Ыстапаан доҕорун ыһыктаан иннин ылбыт. Онтон бэлиэр бэҕэһээ бэһиэлэй бииктэрбит бэнсээн кэтэн бэртибиэлин кыбытан биэчэр ыыппыт мүөттээх тылынан дьону гуйбут билиҥҥи баһылык биһирии көрбүт. Үҥкүүтэ-битиитэ түүҥҥэ диэри ырыата-тойуга ыырар ааппыт. Онтон үөрүү-көтүү төлөнүттэн аһыы утах атын амтан мэйиитин иитэн сүһүөҕэр охсун биэчэр орто торто холуочук остуол анныгар сыннарга биспит. Онуоха бар дьоно соһуйуу мүрү, кэлэйии кэмсинии. Ол түгэҥҥэ, ол кэмҥэ бэрэдибиэс биэрэ баар буола биэрэн салгыы биэчэр бэһилэн туппут. Кырдьаҕаска көрсүү эдэргэ ийэҕэ саҕатыгар алмаҕа ийэтигэр иһирэх ылсар бэрсэр ылааҥы көнө судургу суотчут бэрээдэгэ биэс ол эрээри кини киһи алтыһар доҕоро кэргэни оҕото суоҕа соһутар. Орто дойдуга хороҥ соҕотох кэрэ куру кэй тотуо кэрэгэй курдук. Оннук киһи дьон олоҕун билбэт, тугунан тыыналларын, тугу баҕаралларын. Тыый, онтон бэрэдибиэс биэрэттэн ордук бу-бу барга суоҕун кэриэтэ дьон олоҕун тугу туойалларын, тугу тыыналларын, тугу саныылларын, тугу баҕаралларын, туох кэскиллээҕин, туох инникилээҕин, туох сатанарын, туох сатамматын бэрэдибиэс биэрэттэн ордук ким да билбэт. Арба, ааспыт сэттиэлэҕэ арҕаа алаастан аллараа өтөххө аргыстаһан иһэр сурахтааҕын билэбиим, билэбин, истибитим, истибитим. Ээх, чэ ол дьон тыла диэхтээн, уҥа диэбиттэрэ хаҥас диэҕэ, кыра диэбиттэрэ улахан диэҕэ, маҕан диэбиттэрэ хара диэҕэ. Хата ти нэһилиэкпит сис баай баай баһылайбыт хайдаҕый? Соҕуруунан хотунан үөрэммит киэҥ билиилээх ыйааһыннаах тыллаах, бөдөҥ-садаҥ көрөн-истэн киирэн-тахсан кырдьыга даҕанын баһылыкка барсар сирэйдээх харахтаах мааны моһуоннаах. Иинтигэйин ийэ истээх баайы-дуолу туохтан тугунан хантан хаһан баара биллибэт туора-маары сырыыта үгүс оҕото тулуйар олоччу саҥарбат. Төлөннөх тыллардаах суруктар бичиктэр хас муннук айытын ыйанан тураллар. Баай баһылайбыт таба талын, баай талым олохтонуон. Бэрэдибиэс биэрэбит, норуотун туһугар барытын биэрэбин. Тырахтарыыс туолуйбут, тыы сирэ тыы дьонугар. Бодобуос буобабыт, дьоммор эргэбэр уйгулаах олоҕу. Бэһиэлэй биттэрбит, сатабыллаах, саһыл саҕалаах. Баҕалаах баҕанаҕаттар. Ээх, чэбэлиитикэнэн бэһэрэн бүтүөх, онто да суох быыбарбыт биһиэнэ биэс саҥа хайта. Оннук Баһылайыптар, Бүөдэрэптэр, Боппуоптар, Борокуопуйаптар, Баайаптар. Бэл диэтэр оҕобут. Боппуоппун дэттэрэн, Аҕатын сотта, этин сонньутта, ол эрэн доҕоттор бу кырдьык буолбатах, омуннаах ойуулаах, чаптылаах чабырҕах. Кырдьыга даҕанын. Үлэһит норуоттан тахсаллар үтүө дьон. Төрө күндү доҕоттор бэртээхэй чабырҕаҕа истибит. Кылыы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит баһалыста истиэҕиҥ Мария Андреевнаны. Дьэ, ис сүрэхтэн бүгүн чабырҕах күнүнэн, чабырҕах бырааһынньыгынан эһигини ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Тоҕо диэтэххэ, эһи наһаа өр сылларга улахан эппиэттээх түһүлгэлэргэ куруук бэйэҕит улууска чиэһин наһаа үчүгэйдик көмүскээн кэллигит. Наһаа талааннааххыт уонна олох оҕолоргутун даҕаны уһуйаргытыт олох оһуобай үчүгэйдик уһуйаҕыт. Оҕолоргут эмиэ кыттан турардаахтар. Биһи Чурапчыбытыгар хаста да кэлэ сылдьыбыккыт. Наһаа махтанабын эһээ бу чабырҕаҕы пропагандалыы, чабырҕахха бэйэҕит сүрэххит сылааһын иҥэрэ, тарҕата сылдьаргытыгар уонна кэлэр өттүгэр эмиэ бу улахан түһүлгэлэргэ өссө да кытта турун диэн алгыыбын. Уонна буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаластар уопсайынан чабырҕахха наһаа үчүгэйдик өрө көтөҕүллүүлээхтик толороллор. Бүтэйдээхтэр даҕаны, наахаралар даҕаны дьэ бары бииртэн биир үчүгэй коллектив баар кинилэргэ. Онон онно эһи төһүү күүс буолар буолуохтааххыт. Онон дьэ билигин дьонноргут ыалдьа аҕай олороллоро буолуо, олох кулгаах харах буолан. Ону эһиги кэлэр өттүгэр даҕаны бэйэҕит ыччаттаргытын бурдук уһуйа, куруук кэрэҕэ кынаттыы турун чабырҕах 60 70 сылларга наһаа маннык сайдыбатах курдук этэ. Тоҕо бу культура төрүт культура халаата аһыллыаҕыттан оҕолор олох ис сүрэхтэн аһыллан тураннар, арыллан тураннар толорор буоллулар. Кинилэр толоруулара хаачыстыбата үчүгэй. Оттон урут буоллаҕына Үксэ өссө уолаттар толорор этилэр, эр дьоннор. Ону бу төрүт культура халаата үөрэххэ киирэн, дьэ, кыргыттар дьэ арылыннылар. Кэнникинэн кыргыттар былааһылаары гыннылар. Ол гынан эр дьон эмиэ баар буолара наада этэ. Эр дьоннор үрдэ юмордаах им буолаллар, үрдэ үчүгэйдик көрдөрөллөр, арыллаллар. Онон бу иккис күрэххэ мин уолаттар өттүлэриттэн эмиэ көстөллөрө буолуо дии саныыбын, эрэнэбин. Уонна эһиги онно эмиэ үлэлэһэр буолуохтааххыт бэйэҕит улуускутугар. Эһи бүгүн эмиэ бэйэҕит үгэскитинэн үрдэ үрдүк таһымнаахтык толордугут диэн махтанабын. Махтал. Махтал Мария Андреевна үрдүк сыанан иһин. Билигин дьүүллүүр сүбэ сыанабылгытын өрө көтөҕүн. Сөп. Биэс, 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 биэс уонна биэс. Олус үчүгэй. Бырайыакпыт партнера Алтан оҥоһук Алтантан сахалыы киэргэллэри атыылыыр онлайн-маҕаһыынтан куйаар ситимин нөҥүө билсэн сакаастыаххытын сөп. Дьокуускай куорат иһинэн тиэрдэн биэрэллэр, улуустарга почтанан ыыталлар. Нүөмэрдэрэ 8964, 424, 85 66, 8924, 661, 78, 80. Дьокуускайга Айтал маҕаһыыҥҥа проспект Ленина 16 дьиэтигэр бааллар, Бороҕоҥҥо, Чурапчыга, Клевер маҕаһыыннарга булуоххутун сөп. Сэрэ күндү көрөөччүлэр биһигини кытта баргытыттан олус диэн үөрэбит уонна биһигини кылгас угуйук күүтэр. Сөп. Өргөнөн кырардаххына чабырҕаҕын тириһиргир этиҥ дуо? Кыра сылдьан эмиэ олохтоох поэт эмиэ чабырҕахтарын ааҕар этим. Оҕо саастан уонна алын сүһүөх кылааска дылы ааҕар этим, сөбүлүүр этим. Аха, антон эн Лиза? Мин эмиэ чабырҕаҕы, олоҥхону, тойугу эмиэ сөбүлээн сөбүлээн ааҕар этим. Сөп, дьүүллүүр сүбэттэн ким эмит былырыыҥҥы күрэх, билиҥҥи күрэхпит туһунан туох эмит санааларгытын этиэххитин сөп дуо? Бу күрэх ыытыллар ыытылларын туһунан. Сөп. Мария Андреевна, санааҕын кытта. Тус санааҕын эттиҥ. Гаврил Таратоев, аха. Ото бу Институт директора. Чабырҕах күрэҕэ ыытыллара дьоҥҥо-сэргэҕэ ти чабырҕах сайдарыгар улахан төһүү күүс буолар. Онон мин бу саха көрдөрөр иһитиннэр хампаанньа былырыыҥҥаттан ыла улахан суолта биэрэн чабырҕах конкурсун республика үрдүнэн тэрийэ турбута турара наһаа үчүгэй. Ону кэлэр өттүгэр бу чабырҕах сайдыа диэн олох эрэллээхпин уонна өйөбүлү ылан иһиэҕэ. Чабырҕах саха норуотугар олох ис-иһиттэн баар кини былыр-былыргыттан чабырҕаҕы хайдах эрэ ис-истэригэр юмордаах дьоннор уонна олоҕу хайдах эрэ кыраҕытык көрөр дьоннор толороллор. Ол иһин норуот кинилэри таптыыр, убаастыыр уонна ол иһин тылтан тыл норуот талааннаах дьонноруттан уһуйулланнар үөрэтэн иһэллэр этэ урукку өттүгэр. Оттон билин сурук-бичик үйэтэ хайдан туох даҕаны чабырҕахха холонооччулары таһынан суруйааччылар эмиэ баар буолан иһэллэр. Ол үөрдэр. Сөп, Мария Андреевна махтал улахан. Чабырҕах туһунан Үлэй Бүөкээн курдук, Гаврил Колесов курдук, Илья Неустроев курдук, Екатерина Местникова курдук улахан талааннар бааллар этэ. Мария Матахова курдук. Дьэ итилэр сайыннаран бу билиҥҥи күҥҥэ тиийэн тиксэн кэллэхпит дии. Сөп, чабырҕахпыт салгыы сайдан иһиэ диэн эрэллээхпит. Уонна биһиги күрэхпит кылгас угуйук кэнниттэн салҕаныаҕа. Эрэнэ күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, күөх экран нөҥүө биһигиннин тый чабырҕах түһүлгэтигэр. Көрсүҥ үһүс нүөмэрдээх кыттааччыны Виолетта Иванованы. Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, көрөөччүлэр уонна кыттааччылар. Мин аатым Иванова Виолетта Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтиттэн Дьөҥкүүдэлиир Дьөҥкүүдэ кыталыктара оҕо народнай фольклорнай ансаамбылын выпускницатабын. Уһуйааччым Федорова Саргылана Петровна. Виолетта Иванова Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтиттэн төрүттээх сааһа 19-а Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэр, чабырҕаҕынан 9 сааһыттан утумнаахтык дьарыктанар. Иллэҥ кэмигэр илии уус-уран оҥоһугунан сөбүлээн дьарыгырар. Уһуйааччыта Саргылана Петровна Федорова. Ийэтин өттүнэн төрүттэригэр чабырҕахсыттар, тойуксуттар, олоҥхоһуттар уонна төрүт култууранан дьарыктанар дьон бааллар. Оҕо сааһыттан олоҥхолортон быһа тардыыны сөбүлээн ааҕар эбит. Бүгүн толорор чабырҕаҕа Кылаанньа Кыым хаһыаты кыбыммытынан. Ааптара Надежда Николаева Күн арылы. Этэҕэ, тэтэҕэ, ерэҥ, дьэрэҥ, холку, илики, кубулуҥ, дьибилиҥ, баадыа, бүөдө, онньур, балаҕан, дараҕаны кэнчэ. Чаабы-чыыбы чабырҕаҕы ходьон дьон хоһооннорун кулгаах харах сигэтэн, истэ көрө сэргэҕэлээн. Кылааһанньысым кылаанньа кыыс кыыһа кыыдаан кырымчык сиргэ кыбылла-кыбылла кыбыстар диэн суох кыбыытыгар киирэн кыыдамалаан барда. Кылаанньа бургу кыйаханара бэрдиттэн кыыһа ыксаан кыыһын буойарта сылтаан кылап-халап көрө-көрө кылап-халап көрө-көрө кыймаҥнаатаҕыын кылардыы көрө-көрө ыллаатаҕыын Кыл мүччү кыым хаһыакка сууланан кыл мүччү кыым хаһыакка сууламмыт кыынньа сытар кыынньа сытар кымыһын таһааран кыл гынан ыймахтыыр. Кый ыраахтан кынтаччы туттан туран кый ыраахтан кынтаччы туттан туран Кый ыраахтан кынтаччы туттан туран, кыараҕа кыра хараҕынан кынчарыйан ыла-ыла кыҥастаһа турар ийэтин кыҥнайарын быыһыгар кыҥнайа-кыҥнайа киҥинэйэн ыллыы сырыттаҕына, кыырай халлаан кырыытыттан кыыр көтөр кыырайан кэлэн кыыдамалаан барда. Кырдаайы саҕа буолуор диэри Кыыдаана отуулаһан турда. Кылаанньа көрдөҕүнэ кыыһа таах халлааны хаҥтаһан, кыҥастаһан турар курдук. Кыһалҕаҕа кыһарыйтаран кыстык отун буларга кыһалла сатыыр да, кыыһа таах наадыйбаттыы кыыһа таах наадыйбаттыы сылдьарыттан кыыһыран абаран кыыһыран абаран кымньыылаан биэриэн санаталыыр. Кыратык уоскуйа таарыйа кыым хаһыатын хостоон кыҥастаһан ааҕа олорон Кыабакалаах ыстаана кыаһыламмытын сөбүлээбэккэ кыптый булан кырыйда даҕаны, кыптый булан кырыйда даҕаны кыахтаахтык туттан кыыһынаан Кыыдааналыын киҥир-хаҥыр саҥарса-саҥарса дьиэлэрин диэки кынталдьыйа турдулар. Көмүстүүр ини түөстэрдээх ини күөрэгэйдиир ини чыычааҕым ини оҕотуһун ини сэгэртэй Иһиттигитини, истибэтигитини, көрдүгүтини, көрбөтүгүтини, бүттүмини, бүппэтиһимини. Виолеттаҕа махтал. Тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһалыста Афанасий Гаврильевич туох диэн сыаналыыр эбитий? Махтанабын. Көрөөччүлэри, кыттааччылары, дьүүллүүр сүбэ кыттыылаахтарын, тэрийээччилэри бука барыларын бу быйылгы тыый чабырҕах добун түһүлгэтэ төрүттэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Туох ити чабырҕах диэн биһиги ити төрүт айар бу айымньыбыт буоларын ол суолтатын манна элбэхтэ эттилэр. Туоҕа мин бу кэлээри сылдьаммын маннык тыл быһыытынан ырытан көрдүм. Онтум атын омуктарга, холобур ити нуучалыы скороговорка диэн икки тылтан турар. Атын ити тылларга бүрээттэргэ буоллун, кыргызтарга буоллун, казахтарга буоллун эмиэ оннук курдук эбит. Онтон биһиэхэ чабырҕах диэн, бу чап диэн, чабыр диэн итинник биир тылынан чопчу этиллэр эбит. Итинник то төрүт биһиэхэ тоҕо эрэ итинник эбит уонна ол үйэлэртэн кэллэҕэ дии. Ол аныгы кэмҥэ тыын ылан айдан эрэрэ олус үчүгэй. Онтон Виолетта ити толоруутугар кэллэххэ кини бу маннык улахан түһүлгэҕэ киирбититтэн оттон долгуйбута биллэр, көһүннэ. Ол гынан баран мин бу чабырҕахха ураты сыһыаннаах эбиппин. Ол курдук Кыым 95 диэн күрэҕи тэрийбиппитигэр бу чабырҕах көрдөөх тыл кыыма диэн анал ааты ылан турар. Онно дьүүллүүр сүбэбитигэр народнай суруйааччы Сайа, Саргы Куо, Нохтохон курдук саха аныгы кэмин биллиилээх суруйааччылара үлэлээбиттэр. Аҥаардас айымньыны көрөн. Ол оннук ураты оттон чабырҕаҕы толордо. Онон бу чабырҕаҕы то талан бу манна толорбуккут иһин мин халайааччыгар, эйиэхэ бэйэҕэр кыым хаһыакка сыһыаннаах киһи быһыытынан махтанабын. Оннук уонна тон туох эдэргин сайдан, үүнэн иһиэҥ диэн эрэнэбин. Махтанабыт. Олус интэриэһинэйдик чабырҕах диэн тыл туһунан чабырҕах историятын олус интэриэһинэйдик кэпсээбиккэр. Онтон Анастасия Афанасьевна туох дии саныыгыный чабырҕах сайдыытын туһунан сайдан кэлбит суолун туһунан туох диэн этэрдээххиний? Это бу чабырҕахха бу туох диэхпин сөбүй? Киһи чабырҕаҕы да хоһоону даҕаны үөрэтэргэ биир туох баар. Холобур, мин эттэхпинэ сорохтор маннык сыыһа ыҥыраҕын диэн сороҕор өйдөөбөттөр. Гынан баран киһи хоһоону уонна чабырҕаҕы үөрэтэригэр дьэ бастаан баҕар дубри гыныа. Ол гынан баран кини бу чабырҕах уонна хоһоон ис хоһоонун кини тиэрдиэхтээх. Онно буолла эн ис холобур киһи ыларыгар киһи хамсааһыҥҥа, киһи тохтаарыгар, холобур нууччалыы эттэхпинэ мышечная память диэн баар буолуохтаах. Бу төбөн киэнэ буоллаҕына төбөҕөр киирэн хаалбыт буоллаҕына эмискэ кини көтөн хаалыа, хайаан хаалыа оччоҕуна эн ити тохтоон тохтоон хаалан ылаҕын. Сөп? Ол иһин буоллаҕына это молодец мин хайдах эрэ эйигин көрөммүн дьиҥинэн бастаан таххаргар көрөөт кэтэспитим, наһаа сөбүлээбитим, наһаа үчүгэй оҕо баар эбит диэммин, онно баран ити үөрэтэргэр, эн буоллаҕына мин бэлиир кэриэтэ этэ, эн бу хамсааһыҥҥа уонна холобура бу туох иһин сиэркилэ баары сиэркилэ көрөн туран бэйэҕиттэн маннык кэпсэтэн, эбэтэр холобура онно Бүөтүр Бистрикэбикте бииргэ диэбит кини буоллаҕына ханна эрэ гастролга тиийдэҕинэ бастатан киирэн олох аан бастаан заалаҕа киирэн ыскамыайкалары кытта кэпсэтэр этэ кураанах залы кытта. Дьэ дорооболорум, нэһиэхэ кэллим бүгүн диэн бу кини тыынын аһан кээһэр. Сөп? Ол аата бу кини хибээһин тутан ылар буоллаҕа дии. Ону буолана эн ты бүгүн кыдьы долгуйуу наһаа улахан. Онон мин туох да диэбэппин. Молодец, тахсыаҕын ол гынан баран инникитинэн бу туоххун саһайыннар уонна бэйэҕин кытта маннык кэпсэтэ, таһаара, бу хамсааһын тыынын тута үөрэннэххинэ бу чаҕырҕаҥ онно тахсыа. Дьэ молодец, кытаат. Сөп, сөп, дьүүллүүр сүбэбит сөптөөх сыаналары таһаарда диэн эрэнэбит. Билигин сыанабылгытын көрүөххэйиҥ. Сөп, 5, 4, 4, 4 уонна 4. Сөп. Чабырҕах сайдыытыгар, тарҕаныытыгар уонна сүргүллүүтүгэр төһүү күүһүнэн уонна баай-талым материаллары булуохха сөбүнэн библиотекалар буолаллар. Библиографтар чабырҕаҕы сэҥэрээччилэргэ суруйааччылар айар үлэлэрин уонна суолдьут сулус буолар кинигэлэрин булан, кэпсээн, көрдөрөн биэрэр ураты аналлаахтар. Библиографтар үлэлэрин туһунан сюжеты болҕойуоххайыҥ. Балаҕан ыйын 16-19 күннэригэр Саха Республикатын национальнай библиотекатын сүүс сылын көрсө төрдүс төгүлүн ыытыллар норуоттар иккардалынааҕы библиографическай конгресс буолан ааста. Библиографическай конгресска уопсайа 15 тас дойдуттан уонна Россия 85 регионуттан кыттыыны ыллылар. Конгресска 13 секция үлэлээтэ. Маны таһынан араас хабааннаах сессиялар, дискуссиялар, мастер-класстар ыытылыннылар. Кэлбит ыалдьыттар, эксперттар, кыттааччылар Саха сирин культуратын уонна библиотека үлэтин олус сэргээн бардылар. Библиография диэҥҥэ киирэр буоллаххына, библиография диэн бу наука буолар. Библиография бу киһи историятын тухары тахсыбыт кинигэни, бэчээтинэй бородууксуйаны барытын түмэр сыаллаах уонна буолла бу ааҕааччыга тиэрдиигэ элбэх суолталаах үлэлэри биэрэр сөп. Холобура, библиография буоллаҕына, тахсыбыт кинигэлэри просто маннык испиисэк ыйынньык оҥорор эрэ буолбатах, кини була темаларынан үчүгэйдик арааран, наардаан, ааҕааччыга тиийимтиэ гына ырытан таһаарар. Культура сайдыытыгар, чинчийээччилэргэ табыгастаах гына биэрэн маннык түмэн, навигатор курдук үлэ буолар. Библиографияны быллаабы холобура мин быллаҕына этиэхпин баҕарабын. Үөрэнээччигэ, студеҥҥа, специалистка бу сүрдээх улахан көмө буолар. Онно историяны кырай туһунан билиэн баҕалаах киһиэхэ, учуонайдарга буоллаҕына үлэлэригэр чэпчэтии бөҕө оҥорор. Билигин чабырҕах, чабырҕах сайдыытын туһунан интэриэһинэй кэпсэтии буола турар. Билигин Гаврил Григорьевич Таротоев санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Паһаалыста. Дьэ бу тыы диэн чабырҕах түһүлгэтэ бэккэ баран иһэр. Барыгытын ис-сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу чабырҕаҕы үөрэппит биир эмиэ тумус киһибит аатын манна хайаан да ахтыахпын баҕарабын. Кини аата Баһылай Андреевич Наҕабыһын диэн чабырҕаҕы үөрэтэн, чинчийэн кини учуонай буолбута. Хомойуох иһин кини билигин биһи кэккэбитигэр суох. Ол гынан баран ити курдук биһи чабырҕахпытын салгыы илдьэ бара туруохтаахпыт. Ол туоһута бу бүгүҥҥү түһүлгэбит буолар. Оҕо тылын-өһүн сайыннарар биир саамай тутаах ньымабыт буолуон сөп билиҥҥи кэмҥэ. Онон барыгытыгар кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын. Көрөөччүлэр, билигин кылгас угуйукка баран кэлиэхпит. Ол кэнниттэн күрэхпитигэр күрэхпитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит күөх экранынан Тыый, чабырҕах күрэҕэ. Көрсүҥ төрдүс кыттааччы Виталий Гоголев. Үтүө киэһэнэн күөх экраны көрөөччүлэр, Хатыҥнардаах чараҥнардаах, хампа солко алаастардаах Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн чабырҕаҕынан дьарыктанабын. Уһуйааччыбынан Монгуш Любовь Николаевна буолар. Билигин культура уонна искусство колледжыгар бастакы курска үөрэнэбин. Кыттааччыларга ситиһиини! Улууһуттан Кытаанах нэһилиэгиттэн төрүттээх Дьокуускайга олорор сааһа 18. Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство кэллиэһин устудьуона. Уон сааһыттан чабырҕахтыыр, республикатааҕы, илин эҥэрдээҕи уонна улуустааҕы күөн күрэстэр лауреаттара, дипломаннара. Ыллыырын сөбүлүүр, уһуйааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, чабырҕахха Амма улууһугар уонна Нюрнгри куоракка ыытыллыбыт олоҥхо ыһыахтарын кылаан кыайыылааҕа Любовь Николаевна Монгуш. Бүгүн Чурапчы бэйиэтэ Роман Даниловтан хомуур чабырҕаҕы толорор. Куорат ыалым төгүрүк остуолугар төгүрүччү олордубут эрэ санаам төгүрүччү тардыстар төгүрүк төрөөбүт төгүрүк алааспар саныыбын төгүрүк төгүрүк түһүлгэҕэ төгүрүччү иилээн төбүрүөннээн аһыыр ыһыаҕым дьонун ийэм астыыр төгүрүк алаадьыта төгүрүөн түһэн тотоойутуун саныыбын төгүрүк өгүрүк төгүрүк көрбүт төгүрүк күннүү күлбүт тыа кыыһа доҕорбун өйдөөн кэлэбин төгүрүк төгүрүк сөтүөлээн төгүрүк күнтэн төрүт бэссибэр төгүрүччү бэрт төгүрүк көлүүчэбин сибэккилээх төгүрүк хонууга кыһалҕата суох бэйэлээх төгүрүччү сүүрэ сылдьар лыахты сырсар оҕо сааспын куорат ыалым төгүрүк остуолугар төгүрүччү олордубут эрэ санаам төгүрүччү төрөөбүт төгүрүк алааспын ахтан тахсар Чэ уонна туой төгүрүк төрөөбүт төгүрүк ахтан тахсар киһини олордон абыраныҥ, эһиги төгүрүк остуоллаах ыалдьытымсах куорат ыаллара. Хоһооннорбун сааһылыы, сыымайдыы, чөмчөтө, чөкөтө, бэрээдэктии, бэрилии, холбуу, силбии, сигэлии, көйүтэлээн, күрүөлээн, бүтэй ааннаан, ампаардаан, баары да суох оҥорон, суоҕу да баар оҥорон, суруйа-суруйа, сотон, сото-сото суруйан, ыксаан, бохсоон, ыһан, тоҕон, ыпсара охсон, ытаһалаан, уол оҕо барахсан көрүлээн, нарылаан ахан олордохпуна, иһийэн түһээхтээҥҥин, эмиэ поэттаах киһигин диэтэхтэрэ үһү. Виталийга махтал. Тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһалыста Анастасия Афанасьевна, тылы эйиэхэ биэрэбит. Үтүө киһинэн буоллун. Чэ бүгүн бу оҕолорбутун барытын көрдүбүт. Тон бу Виталий эн уруккуттан чабырҕаттыын диин батта. Уон сааспыт. Тон халайааччын Любовь Монгуш Мин хаамай олох бу билиҥҥи чабырҕахтар сыттаттан хаамай бастыҥынан ааҕар оттон бу билинэбин. Уонна оттон эн дьиҥинэн уоһун олох сымнаҕас, хомоҕой, өтө төһө баҕаран таһаарыаххын сөп. Ону өссө даҕаны эн бу тылгар өссө эбии ыл ити кэмчи курдук истэ олорорго. Дьэ өссө киирэн иһиэ диэбитим бүтэн хаалла. Онуттан инникилээххин барыта баар. Хаамай киһи бу уоһа холку маннык ыннаҕаас хамсыыр киһини дьэ бу мин бүгүн дьэ бу өйдөөн көрдүм. Итинник эһиги холоро бу дьарыкка ити оҕоҕо киһи киһи аатыыр Ону бу холоро эн инникитин чабырҕахха төһө баҕаран ола бэйэн ола дьарыктанан туран ааҕаҥҥын өссө туоххун репертуаргын кэҥэтэн ис. Хайа да, бу Мария Андреевна эһиэхэ төһөлөөх репертуар биэрэ олороруйдар. Түөлбэн, төрүт түөлбэн эн дьоллоох оҕо. Төрүт түөлбэн материала наһаа элбэх. Любовь Монгуш бэйэтэ эмиэ суруйар, аһара элбэх айымньылардаах, чабырҕахтаах. Ити дьоло, итинник дьоннор бааллара. Ити манна диэн итини диэн эттэххэ маннык баар. Холобура былыр дьоннор этэллэр эбит, чабырҕахсыт баар сиригэр бу сир ыраас сир диэн аатыллар эбит. Тоҕо диэтэххэ, быһытыы кылыс тылынан холоро кинилэр этэн бараллар. Ону биһиэхэ биир мин ыалым эмээхин баар этэ. Настаа диэн, айылгы Настаата диэн. Кини буоллаҕына, киһини көстөн баран дьэ кулгууратан киирэн барардар. Эми куруук киниттэн куота сатыыбын. Тайдахха эдэр буоламмар иһин өһүргэспин иҥин. Аны кулгуратан бара дьэ саҥара саҥара хаҥара истэн тураммын күн да күл буолабын дэрби дэрби күлэбин кини хаҥатын истэн хатара ол хаҥаран барда тылла дэгэтэ уонна туга олох киһини дьэ суустуура киһи күлүөх курдук. Аны миин хаҥара диэбэппин буоллаат барахан үөрүү бөҕө буолан бараммын киэһэ дьэ бириэмэннахпына олорон эрэммин туох диэтэтэ диэн аатын доҕоор баспыт атахпа дылы бэйэбин күлүүгүм буолар. Ол харахпар хаалан хаалар. Айыбыы, мин итинник эбиппин дуу диэммин уонна кэлин хайдах эрэ ол кинэппит тугун арай маны киирэммин дьэ били оҥорон итэҕэспин оҥорон эрдэхпинэ настаа хаҥырбыта киирэн кэлэр. Уу дьэ уонна хайдан барыахпыный да били тугум түһэн үүрэ да эбит диэмин дьонно өйдөөн көрөбүн уонна көннөрүнэбин. Ол иһин ол чабырҕах күүһэ итиннэ дьэр. Ытыы ытыы буолан дьоннор көннөрүнэллэр. Ону эһиги ааҕаргытыгар дьэ уоттаах төрөннөөх бу киһиэхэ тиийэр курдук. Аны буоллаҕына Дьиннээх чабырҕахсыт наһаа олоххо ыарахаттардаах. Тоҕо ыарахаттардааҕай дии. Мин булан эмиэ эһиги эдэр иһдэн таххабытым. Ону бу миэхэ Мария Матахова диэн сүрдээх бэйэбэр олох анаан туран маны чабырҕахтары суруйан биэрэр этэ. Ону кэлэн бараммын манна куоракка бастакы туохха арай телевизорга кэллим, ону миигин чабырҕахха диэн ыҥыран ыллар. Онно маннык фольклорда дьэ кэлэннэр ким иистэнньэн, ким тойуктуур, ким туох эрэ кэпсиир онтон дьэ бу оҕо чабырҕахсыт таххан тыл чабырҕахтыаҕа диэн буолла. Мин Мария Матахова хаҥа бу билэр хонтуорам диэн чабырҕааҕын аахтым мин манна. Ол күн хасыда үөрэттим, киэһэ кэлэн мин аахтым, той хонуну иһитинэриэхпин наһаа баҕардым мин хадара. Уонна арай дойдубар тиийбитим мин онно гастраахха үлэлиибин. Арай хонтуораҕа киирбитим Дьэ, доҕоор, булгаахтырдар молох, уот айах буолан көрүстүлэр. Өстөөн куоракка бара сылдьаҥҥын бигини бүтүн телевизоринэн ыыстаабыт буола буолаҕын диэн. Эс, мин олохтоҕун үтүкүн Мария Николаевна хуруйбутун мин аахпытым дии. Уонна мин олохтоҕун мин эһигини ыыстаабатаҕым диэтим. Ону уонна били ол кинилэр бэйэлэригин наһаа чугастык ылыммыттар эбит. Ол иһин буола итинник киһини оннооҕор туохтуур түгэннэрэ баар. Ол иһин буола ити эһиги итинниккэ тиийиэххитигэр дылы дэлби үөрэтээрин. Дьэ молодец. Инники олох кэскилин улахан. Дьэ кытаат там олох туппутун курдук тутаар. Бу үөлбэн чабырҕаан таһарын. Олус кэрэхсэбиллээх сыанабыл. Билигин дьүүллүүр сүбэбит сыаналарын көрүөххэйиҥ. Биэс, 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 биэс уонна биэс. Барыта биэс. Эҕэрдэ. Бүгүҥҥү күрэхпит түбүктэнэр долгутуулаах түгэнэ дьэ чугаһаан иһэр. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылынан уонна көрөөччүлэр элбэх ысымыс куоласкытын ылбыт кыттааччыларбыт добун түһүлгэҕэ кыттыахтара. Онон экраҥҥа бириэмэ таймера тахсарын болҕойон, оруобуна 5 мүнүүт иһигэр куоластыы охсоҕут. Куоластыыр нүөмэргит 55 33 НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт, ол аата пробел уонна куоластыыр кыттааччыгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Болҕойон истэбит. Лена Яковлева Ньурба улууһа куоластыыр нүөмэргит биир. Кыытах курдук кыймыгыран дьэ дьоннор дьикти дьоннор диэххэ сөптөөх дэниэхтээхтэр. Үөһэ хоһуйан чопчаарыйар чабырҕаҕы чаҕаарытах доҕоттор. Нүөмэргит Дьэрэ, икки. дэриэбинэбит олоҕун сарсыардаан күн сардаҥатын курдук эҕэрдэлии көрсөн буруолуу сылдьар сылаас бэрэски курдук эргим-ургум тутан Сонун нуобаһа сойуппакка сыыска буорга түһэрбэккэ бэйик кырдыгар сып гыннаран, сөбүлэһэн-сөбүлэһэн сүөргүлэһэн санаабытын сааһылаан сонуммутун үллэстиэх. Салгыы Виолетта Иванова Ньурба улууһа куоластыыр нүөмэргит үс. Онньур балаҕандары дары сырҕа дараҕаны кэнчэ. Чаабы чыыбы чабырҕаҕы хожон дьон хоһооннорун кулгаах хараах сэгэтэн истэ көрө сэргэҕэлээн. Кылааһынньысым кылаанньа кыыс кыыһа кыыданалын кырымчы кэмҥэ кыым хаһыаты кыл мүччү тутан кыбынан иһэн Төгүрүк күндү Уонна көрбүттэ Виталий Гоголев Чурапчы улууһа куоластыыр нүөмэргит түөрт. Төгүрүк төгүрүк көлүүчэбин сибэккилээх төгүрүк хонуга кыһалҕата суох бэйэлээх төгүрүччү сүүрэ сылдьар ылыахтыы сырсара оҕо сааспын куорат ылан төгүрүк остуолугар төгүрүччү олордубут эрэ санаам төгүрүччү төрөөбүт төгүрүк алааспын ахтан тахсар ча уонна туой төгүрүк төрөөбүт төгүрүк алааһын ахтан тахсар киһини олордон абыраныҥ эһиги төгүрүк остуоллаах ыалдьытымсаах куорат ыаллара Сэрэ күндү көрөөччүлэр, истиҥ ыалдьааччылар, эһиги куоластыыргытыгар анаан оруобуна 5 мүнүүтэ бэриллэр. Таймер холбонно! Эйиэхэ анаан Мэҥэ Хаҥалас Тиэлигититтэн анаан-минээн тиийэн кэллилэр, билбит-көрбүт чабырҕахсыттар бөлөхтөрө. Салайааччы Валентина Трофимова. Ау, ким баарай? Барбын, барбын. Кэлэн ис, кэлэн ис! Дьэдьэн баар доо! Сок, сок! Миигин күүтэн! Турулуу-таралыы туран олорон иэрин-дьиэрин ирдээн суоллаан дьон наконец-то сир астыы кэллибит. Хата манна ким да суоҕар дьэдьэннээн киирэн барыахха. Уу бу тураллар. Алтай-салтай хааман халтай тиритии хорту уҥа-хаҥас үөһэ аллараа киирэ-тахса сүүрэкэлээн дьэ кэллим ээ дьэдьэннии. Абытыы, абытай. Уй, ким олорорый? Хайа? Уй! Дьэдьэн баар да? Баар, баар, айдаарыма. Өссө диэ, омоннон төлөнөн киирэн тахсан эрдэлээбит аҕай Өлүөнэ эмиэ бастакы кэлбит. Кэлимнэ, сатабыллаах саһыл саҕалаах баллаҕым диэ. Хата ыл үргээн исити дьэдьэнни. Манна кистии олорохпут то, кыргыттарыҥ эрэ чэйин чэйин чэкийдэр. Кэлиҥ бэттэх чугаһаан. Чэйин чэйин чэкийдэр, чэйин чэйин кыргыттар, чэйин чэйин мустоҕун, чэйин чэйин түмсөҕүн. Бары барбыт да? Барбыт. Барбыт. Барбын. Көмүс күммү, күндү күммү, күлүм аллай мичик аллай, айылқа тахсар үчүгэйин. Дьэдьэн сыта кэлэ. Дида. Кайданна кейгилиндети уунаңнааты черваннааты. Хат хат бабат татат эҕий доҕуй элэй балай. Мут-мат атын тыл тахсаста. Дьэрэ кыргыттар, бүгүн тыаҕа тахсаммыт дьэдьэн бөҕөтө үргүөхпүт, ол эрэн тыатта куттанабын. Тоҕо? Тыатааҕы баара буолуо дии, истиҥ эрэ. Тугу? Им балайга быт симэргэ сыһыы устун, суол устун, тимис-тимис, нимис-тимис, тимис-тимис, нимис-тимис, баран иһэбит, баран иһэбит, хоп-хоп, туох тыһырый, ким баарай? Күнэһин күрүөйөхтөр куттаахтара. Киһитин кыдьыктаахтык кыпчырыйыахтара. Алааска бааһылар аанныахтара. Үрэххэ үөрдөрү бөрүһүөхтэрэ. Ол үрүгэр куттас киһи куттанарыттан кута куоту, кубарыйы, кууро, хаты. Онон манан кииримэ. Бүгүҥҥү тибиспит кэллибит бардыбыт, иһиппитин толордубут. Оннук, оннук, бары бииргэ сылдьыахпыт, бары бииргэ үргүөхпүт. Дьэр кыргыттаар тыа тахсар күүтүүлээх күммүт үүннэ күн сиригэр көрсүбүчэ көрүүлээмэхтэн халыҥ. Аны биһиги уочараппыт туһайда күрүлүүр күммүт көһүннэ сынньанар үөрүүбүт үксээтэ. Бар этэ! Барыыны кэлиини ордук сурастыбыт, ким барарын ордук сурастыбыт. Ньургуһун курдук симэннибит, киэрсибэкки курдук киэргэннибит, кэҕий кэтэх дьоро тобук, сүүрүк сүһүөх барарга бэлэм буоллубут. Саамай сөп! Хатам устубучча кулгаах харах сигитэн сонун нуомас түһүлгэтин тэриттиэҕин эрэ. Дьэрэ! Истибиккит да интернет маҕаһыыннар баалларын. Истэн, истэн. Өҥөнөҥ оруута үтүмэн буолла, күн талбыта баара онно бар диилэ. Туохха баҕарынан туохха наадыйаргынан төтөлө хуоккалар үһү. Биһиги өрүспүтүн билэҕит да? Билэбит! Баа били сөҥүтүн баһалаан, онтон күн талбыт табаарын хакаасту-хакаасту үрдүк сыанаҕа өргүтэн олорор үһү. Обургу! Ону ыстаабыта кэлиэ да оҕуруктаах оһуобайа уон тарбах иһигэр олордон олоро кыыс дииллэр аҕал диэтэххэ антах хайыһар ыл диэтэххэ ымах гынар кулу диэтэххэ курус гынар мэ диэтэххэ мичик гынар. Тыый! Бээ-бээ хобулааман өрүүс кыыс үлэһит кыыс уһун күҥҥэ тохтуу түспэккэ олорон бакатигиниир таҥныыр тииһэр тааһар тоох толо суох сүпсүгүрэ субуотаа да сынньаммыт өрөбүлгэ дөрөөбөт үлэттэн үөрэ сүргэтэ көтөҕүллэр үтүөнү ыйыр үлэһит кыыс ээ Үлэһит кыыс! Билиҥҥи үйэҕэ ким сатабыллаах ол аһыыр астаах, ол танна таҥастаах. Оруобун эттин, көрдөөбүт сыыһы булар. Сылдьыбыт сыаһалыктаах, утуйбут ууһалыктаах. Үйэбит тубуста диэбит да сарбыйыы да сарбыйыы, кыччатыы да кыччатыы, налог да налог, сир налог, уһаайба налог, дьиэ налог, оҕуруот налог, налога суох, олох суох, ыккар-кускар барытыгар баар. Бас билэрин тор да суох. Тор да суох. Тиҥ-тиҥ буолбута буолуоҕа, сонуннума сүллэр баллар, эбиллэр сабыллар киирэр тахсар. Өссө биири кэпсээбиккэ сылдьабын. Оччукунан көрбүт очукоос опытаспыт арастыраата оҥорон айманнар даҕаны отчут-маччыт дьонтон улуутуйа туттар улухомсук буолбут үһү. Өссө! Этэ Ачыкаасы батаспын өйдөөн дьүүллээн көрдөххүнэ ньуллугураабыт ньуучалаабыт ачыкыламмыт часыыламмыт хантаһыйбыт хаалтыстаммыт бүрүүкэлэммит үҥкүүлээбит киһи эрэ буоллар хайхаллаах хабалар баҕалаах маладьыас сириллибэт сэниик буолар эбит! Айабыы! Айдаарыман эрэ кыргыттар туох эрэ тыаһыыр. Тыатааҕы буолуо! Түтүтүр Оонньообутун оҕус буолуо! Чэйинэрэ биһиги эмиэ манна эмиэ аһары тылга тииһээри гынныбыт. Түксүлүөххэ, бүтүөххэ, олоччу, ончу. Кэпсэтэбит, кэпсэтэбит, киирэ-тахса кэпсэтэбит, үгэннии сылдьан кэпсэтэбит, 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 кэпсэтэбит. Алдьытаммын дьэдьэн боҕоо түбэстим буолбат дуо? Ол тураллар, бу тураллар. Былыр-былыргыттан оҕо чабырҕаҕа диэн анаан-минээн баара. Билигин оҕолор барахсаттар удьуор утумун салҕаан, чабырҕах жанрын үөрэ-көтө, кыайа-хото толороллор. Биһиэхэ ыалдьыттыыр «Бриллианты Якутии» оҕо тыйаатырын фольклорнай бөлөҕө, салайааччы Надежда Дмитриева. Ус-ас куртанын түнтэн түнүттэн түс-тас түстэ. Сидер-дарба эриллэҕэ истэн-тастан бүрүллэҕи тоҕус төгүл тоҕус тоҕус токур-бокур ойуулааҕы тыллаах буолан чабырҕах. Чалга чуораан, саха үһү саха талтылыы таабырын, саха устуоруйатын, саха олоҥхотун, саха бары билиэхтээх. Саха бары билиэхтээх. Экимэнэ сылаас сэргэнэмэн араас сылах, чугас чугас, анан бээх бэх устаах, курсамы көс сымыта көмүс көмүс. Сымыта көмүс көмүс. Чо чо бон чолонон бэргэндэйини дахын атыгын толон, чо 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 бон тирге тирге быкыр сахыр алыкый оһонньор. Алыкый оҕонньор. Эгили Эрээхите янири бирде эстен эре эрге жерге эме тутуя эрге жерге эмне турбая Дьэһэлэр, дьэһэлэр. Дьэһэлэр, дьэһэлэр. Түрөтө түрөлөрө тоолон торумар топу тобу тобусур суруха бүттэҕэ. Бүттэҕэ. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй да болсуйа, хатиме хайыгы билэхэ, үддэн иһэхэ, үнөхэ, үнөхэ. Үнөхэ, үнөхэ. Билэ билэбин билбэтэҕэ буолабын, көрө көрө көрөбүн көрбүтэҕэ буолабын, истэ истэ истэбин истибэтэҕэ буолабын. Истибэтэҕэ буолабын. Үмүппүт үнүппүт нөхпүт үчүгэй үрдүксү төдөрүк сиҥэйсэн симара бартамаалдын мааны байгы баһыйдын. Мааны байгы баһыйдын. Хайалара боллун, кимнэрэ этэттин, кэпсээ-ипсээ дуу. Хэ, мин дьэ, онно-манна алой чолой өтө тотой аймахтан умун тохтула суох дьарыктанан умун быппастыгар бучунах көстөөх күрэс боотура булабынна. Но! Тонен Хайалара боллун, кимнэрэ этэттин, кэпсээ-ипсээ дуу. Эрбэ-сирбэ, элимэ-жилимэ, дьирим-жирим, тырылы-тырылы, тоонааҕы булар, туһалааҕы билэр, кинигилин доһор-доһор, тэлэритин атастаһар, били көрөр гысах, били солон тутуһар, дьоһун ыччат буолабын. Но! Онтон эн хайалара боллун, кимнэрэ этэттин, кэпсээ-ипсээ дуу. Тип-топ, тип-топ, тири-тири, тип-топтар бахтыырым, туутур хомум, хомум, тэһин иһиттерем, хомушу дул буолан. Онтон Хайалара боллун, кимнэрэ этэттин, кэпсээ-ипсээ дуу. Дай дуй быдай будуй там тарам пам парам сүрүм күтү сүрам кутам сыдыралаба алама жалма жээлемени үктөтөтө үнүлэ үҥкү бүтэ жырыкта Уол буолабын! Но! Хэгэй, хэгэй, кыргыттар, тыйбыстынны да буолар. Хэгэй, хэгэй, уолаттар, хотон муура илигэ. Хэгэй, хэгэй, кыргыттар, чабырҕахтан ыллараммыт. Хэгэй, хэгэй, уолаттар, Хадан иһэ ыллыҥбыт, абыты абытай, Ерем жерем харгыс көмө, хары куру, со кирия кирия, ödeye ödeye, Yeskos abı, тура түгү, тақадыр бүтәді. Бүттэ, бүттэ бит. Чээрэ доҕоттор, бүгүҥҥү түһүлгэбит түмүгэр чугаһаан иһэбит. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ, этэр-тыынар дьоҕурдаах уһун тыыннаах чуор чобуо чабырҕахсыт дьоммутун. Бастакы кыттааччыбыт Лена Яковлева Ньурба улууһуттан. Иккис кыттааччы Валентина Кривошапкина Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан. Үһүс кыттааччы Виолетта Иванова Ньурба улууһуттан уонна Виталий Гоголев Чурапчы улууһуттан. Бүгүҥҥү күн кыайыылааҕын биллэрэр дьүүллүүр сүбэ аатыттан Гаврил Григорьевич Торотоев. Дьэ, бүгүҥҥү түһүлгэбит түмүгэ биллэн-көстөн эрэр диэххэ сөп. Манна олох кылгастык эһигини ырытан ааһыахпын баҕарабын. Бастакы кыттааччы Лена Яковлева олус үчүгэйдик чабырҕаҕын толордо, куолаһа чөллөркөй, уус-уран дьүһүлгэнин арыйда дии саныыбын, туттара-хаптара да чаҕылхай. Иккис кыттааччыбыт Валентина Кривошапкина бу бэйэтэ айбыт Ульяна Ефремованы кытта айбыт чабырҕаҕын эмиэ бэрт хомоҕойдук толордо диэн сыаналыыбын. Уонна дьэ тыын ис хоһоонноох бу чабырҕах буолан биэрдэ. Быыбар туһунан эмиэ үрдүк таһымнаахтык толордулар. Виолетта Иванова долгуйан кыратык тылын умнан ылла эрээри, олус хорсуннук иһин биир иннин диэки күрдьэ турда. Мин эмиэ хаһан эрэ чабырҕахтаан ылбыппын санаан кэллим. Эбиэскэй кэмҥэ 85 сыллаахха Бүлүү куоратыгар киирэн бөлөҕүнэн чабырҕахтаан кыайыылаах аатын үкпүппүт. Ол онно эмиэ олус долгутуулаах этэ. Виталий Гоголев бу эр киһи чабырҕахтыыра көрөргө астык. Чабырҕаҕын арыый кылгас дии санаатым. Ол гынан баран олус чобуотук толордуҥ. Тимааҕын эппиттэрин курдук имигэс хомугас уостаах эбиккин дьэтини үчүгэйдик дьарыктаан мантан инньэ хайдан истибит. Уонна уопсай түмүгү таһаарарбын көҥүллээҥ. Бу дьүүллүүр бөлөх икки кыайыылааҕы быһаарда. Ол кимнээхтэрий диир эбит буоллахха, Валентина Кривошапкина 25 баал ылла. Итиэннэ эдэр чабырҕахсыппыт Виталий Гоголев эмиэ 25 баалы сурунна. Махтал. Сөп, махтанабыт. А вот эһиги иннигитигэр эҕэрдэлиибит, эһиги иннигитигэр таблица. Уонна билигин ысымыс куоластааһын түмүгүн кытта билсиэхпит. Аха, билигин таблицабыт тахсыаҕа. Сөп. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Лена Яковлева туһугар 460 куолас киирдэ. Эҕэрдэлиибит ытыс тыаһынан. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Валентина Кривошапкина 105 аҕыс куолас. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччы Виолетта Иванова туһугар 112 куолас киирдэ. Уонна төрдүс нүөмэрдээх кыттааччы Виталий Гоголев туһугар 468 куолас. Ити истиҥ эҕэрдэ. Кыттааччыларбытыгар эҕэрдэ уонна бүгүҥҥү түһүлгэбитин төрүттэспит, чыабы чыбы чабырҕаҕынан киэргэппит кыттааччыларбытыгар тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Лена Яковлева Ньурба улууһуттан баһаалыста. Кэнчээри ыччаттарбытын саха тылыгар, саха уус-уран айымньытыгар үөрэтэ, сайыннара туруоҕуҥ. Баһалыста иккис кыттааччы Валентина Кривошапкина, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан. Үтүмэн үгүс үйэлэртэн кэлбит чаҕаарыйар чабырҕахпытын кэнчээри ыччаттарбытыгар үөрэтиэҕин, иҥэриэҕин, тыый чабырҕах күрэҕэ үүнэ-сайда туруохтун! Үһүс кыттааччы Виолетта Иванова Ньурба улууһуттан. Аабы-чыыбы чабырҕахпыт Үүнэ-сайда турдун! Төрдүс кыттааччыбыт Виталий Гоголев Чурапчы улууһуттан. Норуот тылынан уус-уран ай... Норуот... Норуот тылынан уус-уран айымньыта үүнэ-сайда турдун! Сөп. Билигин национальнай көрдөһөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан сэмэй билэхпитин туттарабыт Виолетта Ивановаҕа. Финалга тахсаллар. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Лена Яковлева, ытыс тыаһа. Ысымыс иккис нүөмэрдээх кыттааччы Валентина Кривошапкина финалга тахсар. Уонна Виталий Гоголев төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт. Валентина уонна Виталий сүрбэ биэстии бааллаахтар. Жюри быһаарыытынан, аха, уонна жюри быһаарыытынан уонна СМС куоластааһын түмүгүнэн СМС куоластааһын түмүгүнэн иккис миэстэҕэ тахсыбыт. Лена Яковлеваны Лена Яковлева финалга тахсар буолла. Онон бу биэриигэ үс кыттааччы финалга тахсар буолла. Ити эстиҥ эҕэрдэ өссө төгүл. Уонна хас биирдии дьүүллүүр сүбэ баһаалыста алгыстаах тылгытын этэргитигэр көрдөһөбүт. Оттон туоҕа мин ити баарыан этэн испиппин хитэрэн кэбиһиим. Туохха ити интернекка эмиэ маннык тылбаастыыр ити ресурстар бааллар. Ол онно көрбүппүнэн туох диэн скороговорка то чабырҕах диэн. Ол ону ити тылбаастатан көрбүтүм Балтабынягин диэн тылбаастыыр эбит. Онтон бу бүгүҥҥү ити түһүлгэҕэ бу чабырҕах диэн ол балтабыньаа буолбатаҕын биһиги да көрдүбүт. Чабырҕах ити суолтата олус улахан. Ону бу манна ити толоруллубут чабырҕахтар бука бары оттон ити толорооччулар ону да көрдөрдүлэр уонна үчүгэйэ диэн суруйааччылар ити айбыт чабырҕахтарын ааҕыы баар эбит. Ити Куорсуннаах аата ааттанна, онтон Роман Данилов диэн ити дьиҥнээх аата Семен Романович Данилов диэн эмиэ биллэр суруйааччы, суруналыыс. Онон итинник баран иһиэххэй. Оттон эҕэрдэлиибин иккис түһүмэххэ ааспыт дьону. Уонна аныгыскыга холобур бу Чабырхах эмиэ бэйэтэ сценическэй нүөмэр буолар. Онон бу чабырхахха этиллэр сүрүн санааны, кыһалҕаны, бу күннээҕи олохпутугар көстөр күчүмэҕэйдэрбитин сытыытык уонна өссө толору арыйаргытыгар баҕарабын. Чабырхахха бүгүн дьэ бэйэҕит талааҥҥытын көрдөрбүккүтүн норуот сыаналаатаҕа. Онон эһи кэлэр да өттүгэр бу курдук көхтөөх буолун уонна саха чабырҕаҕын ханна сылдьаргыт тухары олох аргыс оҥостоҥҥут илдьэ сылдьын. Биһи эдэр чабырҕахсыттарбытыгар дьэ ситиһиилэри кэлэр өттүгэр элбэх күүрээннээх түһүлгэлэри баҕарабыт. Бүгүн сорохтор бастакы такыыппыл, онон долгуйдаххыт, ону өйдүүбүт. Ол гынан баран олох өсөһөн туран чабырҕаҕы хайыннара турун диэммин ис сүрэхтэн алгыыбын эйигини. Бу чабырҕах диэн төрүт айымньыбыт саамай тэттик көрүҥэ эрээри, олус уустук көрүҥ диэн этэбит. Тоҕо манна киһиттэн олус элбэх дьоҕур эрэйиллэр. Ону эһиги манна бүгүн балачча толору көрдөрдүгүт дии саныыбын. Уонна бу чабырҕах биир уратыта диэн кыһалҕаны уот харахха этэр. Чап гыннаран кэбиһэр. Дьэ баары баарынан диэххэ. Ол иһин даҕаны ити чабырҕах диэн ааттаннаҕа буолуо. Чап диэнтэн. Барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Этэҥҥэ буолуҥ. Оттон бүгүн чабырҕаҕы иһиттибит, көрдүбүт. Ол гынан баран мин манна хадар санаам наһаа ыарахан олордо. Ленаҕа наһаа кытаанахтык сыаналаатым диэн. Ол гынан баран бу манна чабырҕахха аҥардас сыыран наһаа элбэх үһү. Бу аныскыга кэлэргэнэн киһи бу тылын хомоҕойо, сытыыта, дьэ ол кэлэн Ньурбалар дьон уһуобайдар буолан олохтоох кинилэр уот айах курдук биэрэр. Олох үрдээх хаамай дьэ Ньурбаттан мин элбэх чабырҕастара билэбин. Огурма кинилэр олох кудуһута турар туохтара. Онон мин эйигиттэн аныыс кэлэргэр бу чахчы тыл хомоҕойун көрдөрөр диэн баҕарабын. Оны киирбиккэр өссө төгүлэ ханта буолуохтун. Мин хараам чэпчээтэ. Бүгүҥҥү түһүлгэ кыайыылаахтарыгар дьүүллүүр сүбэ сыанабылынан сүүрбэ биэстии баалы ылбыт Валентина Кривошапкина уонна Виталий Гоголевка уонна көрөөччүлэр эһиги элбэх СМС куоласкытынан финалга тахсыбыт Лена Яковлеваҕа ситиһиилэри баҕарабыт. Сахабыт чабырҕаҕа лабыгыраччы этиллэн, тылы-өһү имитэн, дохсуннук сайда, билэр-көрөр баҕабытын дириҥэтэ, умсугута турдун. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор! Тыый!